Wow, lihat teman. Wih, di bawah sini ada kendaraan mobil ambulan. Wih, ini milik rumah sakit. Wih, ada warna putih kombinasi merah. Oke teman, kita cari lagi ya. Wow, lihat di bawah sini ada banyak sekali kumpulan mainan teman. Wih, keren. Oke teman, hari ini kita akan mengumpulkannya satu persatu ya. Let's go. Wow, lihat. Di sini ada bis Transjakarta yang super panjang, warna putih kombinasi biru teman. Wow, keren. Kita kumpulkan. Truk kontainer yang membawa minuman Pepsi. Wih, minuman Pepsi yang super segar, warna silver dan biru. Wow, keren. Taruh sini. Wih, yang ini ada kendaraan turbojet fire engine, mobil pemadam kebakaran warna merah. Wow, keren. Ini yang bertugas untuk menyemprotkan air ke api. Mantul. Taruh sini, teman. Wih, dilihat ternyata ada kendaraan truk dam muatan penuh. Dia membawa batu, teman. Wih, batu yang super banyak. Taruh sini. Wow, lihat di sini ada mobil Ferrari warna hijau. Wih, keren. Kita kumpulkan ya. Mobil pemadam kebakaran warna merah dan membawa tangga yang super panjang. Wih, lihat teman di bawah sini ternyata ada kendaraan motor GP. Wih, motor GP warna kuning. Ini digunakan untuk balapan. Kita kumpulkan. Wow, lihat ternyata ada mobil beko. Ini yang digunakan untuk menggali tanah. Wow, keren. Warna hitam dan kuning. Taruh sini. Wih, yang ini ada terkargo. Super. Oke teman, sebelum kita lanjut, kalian jangan lupa ya untuk klik tombol like dan subscribe. Wow, lihat di bawah sini ada police car atau mobil polisi. Kita kumpulkan. Mobil klasik warna kuning. Wow, super. Taruh sini. Wah, ternyata ada kereta api yang super panjang, warna putih kombinasi merah. Taruh sini, teman. Widih, ada truk gandeng. Wis, ini warna kuning dan coklat. Wow, keren. Kita kumpulkan. Widih, dan ini ada kendaraan militer, tank tempur teman. Ini yang digunakan untuk perang. Taruh sini. Wis, ada mobil Lamborghini warna merah. Wow, keren. Kita kumpulkan. Mobil mixer atau truk molen. Ini yang digunakan untuk pengecoran. Taruh sini. Wis, ada truk derek. Widih, keren. Truk derek warna putih yang baik hati. Sepeda BMX teman. Widih, sangat imut karena bentuknya kecil. Taruh sini. Mobil balap MC Queen. Ini yang ada di film televisi. Wow, warna merah. Taruh sini teman. Widih, ternyata ada kendaraan truk power, kendaraan konstruksi untuk para pekerja yang berada di atas ketinggian, warna kuning. Taruh sini. Wow, lihat teman, yang ini ada truk kontainer, warna putih kombinasi biru. Wow, super. Taruh sini. Wih, dan ini ada kendaraan mobil patroli milik Pak Polisi, warna putih dan biru. Mobil Lamborghini warna merah. Mobil polisi warna putih. Wow, sangat kecil. Mobil tangki sel. Ini yang terakhir teman. Oke teman, kakak pamit pergi. Sampai jumpa ya di video berikutnya. Bye bye.